İyül on üçte Qırım Cumhuriyeti ve Sevastopol şeeri musulmanları diniy idaresi qırımtatar halqınıñ erbapları içün iftar teşkil etti. Qırım Müftiyatınıñ daveti ile Şeyh Eli qavehanesinde eki yüzden ziyade insan, şu cümleden tahsil, ilim, medeniyet, sanat, din ve cemaat erbapları, iş adamları ve milliy areket veteranları toplaştı. Qırım Müftisi hacı Emirali Ablayev sözde bulunıp, musulmanlarğa Ramazan ayınıñ soñki künlerini daa çoq ibadet ve hayırlı ameller yapıp, fitir sadaqasını berip keçirmelerini ve kelecekte de birlik-beraberlikte yaşamalarını tiledi. Bismillahirrahmanirrahim. Sayğılı, ürmetli vatandaşlar, musulmanlar, hanımefendiler, siñize bugünki aqşamımız mübarek olsun. Elbette ki, Ramazan ayımızıñ bugün 27-nci gecesi, Qadir gecesi. Bizler içün eñ müim, musulmanlar içün çoq degerli bir gecedir. Bu geceyi sabanıñ saar vaqtine qadar ibadetle, namazla, Quran oqumayla keçirecek. Bunı mahsus söyledigim bu ki, Ana Vatanda sağlıq-selâmetlik, birlik-beraberlik eñ önemlisi bizler içün bugün. Her keziñ ocağında ratlığına çayı, qavesi, aşı qaynamaqta. Milletimiz sağ-selâmet olmaq, analarımızıñ, balalarımızıñ ve qadınlarımızıñ gözyaşları tökülmesin, çünki bizler içün eñ qıymetli olan budır. Bizlere dünyayı bağışlasalar, geçen de bir toplantımızda bunı söyledik, o dünya bizler içün bu qadardır, bu qadar degmez. Amma bizim içün eñ önemlisi, ana Vetanımızda tınç, sağ-selâmet yaşamaq, ösmek, kelecegimizni östürmek ve kelecegimize, o nişanımıza yöneliş almaqtır. Bütün maqsat, bütün istegimiz tek budır. Bu dünya, yalancı dünya bizler içün fanidir. Hiç bir istegimiz yoq ve olamaz. Dostlarımıza, sevenlere, sevmeyenlere, hepinize bunı söylemek isteyim. Bugün başqa bir memleket, başqa bir bayraq altında yaşamamız bir buçuq sene oluyor. Bunı yahşı añlamamız gerekir ki, bugünki künlerimizde, soñki künlerimizde bizi raatsızlayan tek bir şey bar. O da nedir bilesiñiz? Bugün bir-birimize lağap taqmaq. Bu satqın, bu qaçtı, bu bilmem ne, bu bilmem ne. Sayın ocalar, sevgili milletin ögünde gezenler, analar, qızlar, gençler, deliqanlılar, size söylemek istedigim bu. Ayet-i Kerime bize bunı aytiy, Eger siz, müslümanlar, bir-biriñizden tartışırsıñız, siz qorqaq olursıñız, eliñizden her şeyiñiz giter. Bugün yaşamamız bir buçuq sene, 27 fevrali düşünsek, eñ büyük Felâket köpürini adaletle, namusla keçtik. Amma her şey rayına oturmadı. Her şey bitti diyen düşünenler çoq hatadadır. Ögümizde daa nece-nece köpürler var, bilmeyik. O köpürleri de adaletle, el-ele, omuz-omuza geçmemiz gerekecek. Onıñ içün bazı aşıqanlar var içimizde. Çoq aşıqanlar var. Men sizlere rica eteyim, hepsiñize, burada olmayanlara hepsine duyduracaqsıñız, acele etmeñiz, sabırlı oluñız, aqıllı oluñız. Biz ana Vetanımızdayıq. Bizim kitecek, kimseye kiraya bıraqacaq ne malımız var, ne evimiz var, ne Vetanımız var. Vetanımız tektir, evimiz tektir, her şeyimiz tektir. Onıñ içün aşıqanlara lütfen, Rica eteyim, aşıqmañız, şaşmalamañız ve acele etmeñiz. Çünki. Ögümizde daa çoq geçecek o köpürleri namusla, şerefle geçeyik. Qadir geceñiz hepimize hayırlı mübarek olsun. Gelecegimiz çoq parlaqtır, amma hep devletiñ, milletiñ, her insanıñ taqdiri kendi elindedir. Bunı da unutmañız. Allah hepimizden razı olsun.